Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. От Марка Святое Благовествование. Оттуда вышел Он и пришел в свое отечество. За Ним следовали ученики Его. Когда наступила суббота, Он начал учить в синагоге. И многие, слышавшие, с изумлением говорили: «Откуда у Него это? Что за премудрость дана Ему? И как такие чудеса совершаются руками Его? Не плотник ли Он, сын Марии, брат Иакова, Иосии, Иуды и Симона? Не здесь ли между нами его сестры?» И соблазнялись о Нем. Иисус же сказал им: «Не бывает пророк без чести, разве только в отечестве своем, и у сродников, и в доме своем». И не мог совершить там никакого чуда, только на немногих больных, возложив руки, исцелил их. И дивился неверию их. Потом ходил по окрестным селениям и учил. И, призвав 12, начал посылать их по два и дал им власть над нечистыми духами. Верую во единаго Бога Отца, Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единаго Господа Иисуса Христа, Сына Божия Единороднаго, Иже от Отца рожденнаго прежде всех век, Света от Света, Бога истинна от Бога истинна, рожденна, несотворенна, единосущна Отцу, Имже вся быша, нас ради человек и нашего ради спасения, сшедшаго с небес и воплотившагося от Духа Свята и Марии Девы и вочеловечшася, распятаго же за ны при Понтийстем Пилате, и страдавша, и погребенна, и воскресшаго в третий день по Писаниям, и восшедшаго на небеса, и седящаго одесную Отца, и паки грядущаго со славою судити живым и мертвым, Егоже Царствию не будет конца, и в Духа Святаго, Господа Животворящаго, Иже от Отца исходящаго, Иже со Отцем и Сыном спокланяема и славима, глаголавшаго пророки, во едину святую соборную апостольскую Церковь, исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущаго века. Аминь. На Тя, Господи, уповах, да не постыжуся вовек. Правдою Твоею избави мя и изми мя. Приклони ко мне ухо Твое, ускори изъяти мя. Буди ми в Бога защитителя и в дом прибежища, еже спасти мя. Яко держава моя и прибежище мое еси Ты, и имени Твоего ради наставиши мя и препитаеши мя. Изведеши мя от сети сея, южа скрыша ми, яко Ты еси защититель мой, Господи. В руце Твои предложу дух мой, избавил мя еси, Господи, Боже истины. Возненавидел еси хранящия суеты вотще, аз же на Господа уповах. Возрадуюся и возвеселюся о милости Твоей, яко презрел еси на смирение мое, спасл еси от нужд душу мою, и неси меня затворил в руках вражиих, поставил еси на пространне нозе мои. Помилуй мя, Господи, яко скорблю, смятеся яростию око мое, душа моя и утроба моя. Яко исчезе в болезни живот мой, и лета моя в воздыханиих, изнеможи нищетою крепость моя. и кости моя смятошася. От всех враг моих бых в поношении, соседом моим зело, и страх знаемым моим, видящии мя вон бежаша от мене. Забвен бых, яко мертв, от сердца бых, яко сосуд погублен. Яко слышах гождение многих живущих окрест, внегда собратися им вкупе на мя, прияти душу мою совещаша. Аз же на Тя, Господи, уповах, рех: Ты еси Бог мой, в руку Твоею жребии мои. Избави мя из руки враг моих и от гонящих мя. Просвети лице Твое на раба Твоего, спаси мя милостию Твоею. Господи, да не постыжуся, яко призвах Тя, да постыдятся нечестивии и снидут во ад. Немы да будут устны льстивые, глаголющие на праведнаго беззаконие, гордынею и уничижением. Коль многое множество благости Твоея, Господи, юже скрыл еси боящимся Тебе, соделал еси уповающим на Тя пред сыны человеческими. Скрыеши их в тайне лица Твоего от мятежа человеческа, покрыеши их в крови от пререкания язык. Благословен Господь, яко удиви милость Свою во граде ограждения. Аз же рех во исступлении моем: отвержен есмь от лица очию Твоею. Сего ради услышал еси глас молитвы моея, внегда воззвах к Тебе. Возлюбите Господа, вси преподобнии Его, яко истины взыскает Господь и воздает излиши творящим гордыню. Мужайтеся, и да крепится сердце ваше, вси уповающие на Господа. Господи, прибежище был еси нам в род и род, прежде даже горам ни быти и создатися земли и вселенней, и от века и до века Ты еси. Не отврати человека во смирение, и рекл еси: обратитеся сынови человечестии. Яко тысяча лет пред очима Твоима, Господи, яко день вчерашний, иже мимо иде и стража нощная. Уничижени их, лета будут утро, яко трава мимо идет. Утро процветет и преидет, на вечер отпадет, ожестеет и искнет. Яко исчезохом гневом Твоим и яростию Твоею смутихомся. Положил еси беззакония наша пред Тобою, век наш в просвещении лица Твоего. Яко вси дни наша оскудеша, и гневом Твоим исчезохом. Лета наша, яко паучина, паучахуся, дни лет наших ниже 70 лет, аще же в силах 80 лет, и множия их труд и болезнь, яко прииде кротость на ны и накажемся. Кто весть державу гнева Твоего, и от страха Твоего ярость уисчести? Десницу Твою тако вскажи ми, окованныя сердца мудрости. Обратися, Господи, доколе, и умален буди на рабы Твоя. Исполнихомся заутра милости Твоея, Господи, и возрадовахомся и возвеселихомся. Во вся дни наша возвеселихомся, за дни, вняже смирил ны еси. Лета, вняже видехом злая. И призри на рабы Твоя и на дела Твоя, и настави сыны их. И буди светлость Господа Бога нашего на нас, и дела рук наших исправи на нас, и дело рук наших исправи. Живый в помощи Вышняго, в крове Бога Небеснаго водворится, речет Господеви: Заступник мой еси и прибежище мое, Бог мой, уповаю на Него. Яко Той избавит тя от сети ловчея, от словесе мятежна. Плещма Своима осенит тя, и под криле Его надеешися, оружием обыдет тя истина Его. Не убоишися от страха нощнаго, от стрелы, летящея во дни, от вещи, во тьме приходящея, от сряща и беса полуденнаго. Падет от страны твоея тысяча и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоима смотриши и воздаяние грешников узриши. Яко Ты, Господи, упование мое, Вышняго положил еси прибежище твое. Не приидет к тебе зло, и рана не приближится телеси твоему. Яко ангелам Своим заповест о тебе, сохранити тя во всех путех твоих. На руках возьмут тя, да никогда преткнеши о камень ногу твою. На аспида и василиска наступиши и попереши льва и змия. Яко на Мя упова, и избавлю и, покрыю и, яко позна имя Мое. Воззовет ко Мне, и услышу его, с ним есмь в скорби, изму его и прославлю его, долготою дней исполню его и явлю ему спасение Мое. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Огради мя, Господи, силою Честнаго и Животворящаго Твоего Креста, и сохрани мя от всякаго зла. Ненавидящих и обидящих нас прости, Господи Человеколюбче, благотворящим